Сага сире информационной берини көрөгөт студияга Евгений Тойтонов келибин. Бучаска. Илдархан стратегическая яхтара локка кирилерин нехелек бахалыктарын кытта ырытар. Жокускайга эдер фермер күрөктө хисагланды. Аммага Григорий Попов атынан Сага волейбол суперфинала болан аста. Илдархан Асенниколаев стратегическая яхтар локха кирилерин нехелек бахалыктарын кытта ырытар. Россия министориям историям исторической парка Урагайгар Тупсагай куара тысире олохтерде онна Артика Сахасрини Никита Дейн Балахаккалар терилерин үлелерин сағалатылар. Местететтен бігаси бәске бігі корреспондент Саргылана Федорова хобонар. Саргылана тылы әйе хабербин. Утюгунен Евгений, участка и ки площадка улетин тюмектеде, ан бастыкынан тупсагай кораттен площадка улетилер, манна комфортная городская среда ден хайсханан бахалыктарга Илдархан Брайек оңырор көсібеледе, манна нехилене бағата учеттан ықтақтеде, онтон бастын Брайектар правительство бігергедидын алан олоққа керектері денетті, салгы тэсірін сайдыдын туғынан кепсеттілер, онна бахалыктарга Каспирди муниципальный терилли бир чопчу каннык кайсканан сайдыктагын бахарар үлене ыдарга сүбелетилер. Онтон салгы бахалыктар бейлерин этилерин вопросларын келердилер. Ол курдук тэсиргер жонолу суюта агаябыдын белетилер. Онон ытчаты тэсиргеден кайсканан үлелерге бағалақтарын эттилер. Нысырге салгы төбөтін ақсанын әлбетерге субсидияны көрүү. Кытыстарны электерге газовай заправкалары туту бапырогын көрдүлер. Она электерге газ келлери, она датын сыты вопростары көтөктүлер. Саргылана мақтанабын, салгатын тема кирэбит. Тазой дуттан Россияға көхенкел бейджон ухукелінге 1 гектар сири ылар кықтанылар. Тустасту кон бүгінеттен лоққа кейді. Бұ бұрабынан тазой дуттан бейтін бағатынан Россияға көхенкелер 1 дойдылақтарға көмілер, сударысту не программа әрекітті лақтара туғанар кықтақтар. Сири салгы бас билеллерге Россия гражданствотун кинилер ылалара булгутчулак. Бүгүнкү күн туругунан ухукелинге 1 гектар сирге тексерге 130 тыгынчаттан такса саяпка килбит. Россия тутуга министерствете же тутугар тухайылыбыт харчыны атчатар саңа солото болар. Инженерне оны социальная инфраструктураны тутарга ден бюджетка 7 миллиард солковай көрілібіт. Урукку сылларга бүкеметінен әбей ағыс миллион квадратный метрі еннақ олара же тутулыбыт. Манынтағына министерстве чағыны же тутарга ипотеканы туханар сокон барылын әме білімнер. Итенне федеральная базбилига барсири әме же тутарга берер тухан көрілдер. МЧТ Беткалгатын бахарарга Туспа федеральны брейгі оңырдылар. Документу регионнар бұластыра дырубия қарысты была национальны брейгі кейтінен білімнәтілер. Манна кихе лютін ағыяты балығаларға үләхет тибет ақсанын соқ оңыру. Нехеленне дырубиятын сылға бейттен ағыяға соқ кетен көрі үкірдік соруктар кирелдер. Национальны брейгі үләлетерге 2 тұхынча сүрбет түйет сылға дере уапсая 1 триллион 700 миллиард солковай көрілдері бұланынар. Эмекан районун ким балыгатыгар быйыл охолонон эчеен эмтене кирер жон үксээте, ол былырыңы көрдөрүнү кыттыклоотокко быдын элбак. Онуха анал үйрэктег эмчиттер тийбеттире үлени атактыр. Артур Старсин салгыр. Истраталлар артылларыгар арас мук жона келен үлелир болан хөйлек эмегер эчеи арас көрүнгө элбак. Онон арас охолго түбэйен балыгыга кирен эмтенеатчы үгүз. Сас болла да балыгы эйгер кихи толору бу жон үксүлэре көмүс костур артылларга үлэгэ кирэри медосмодур барары уачырты тураллар. Травматолог Брас Василий Никифорович Балитиринен манна Орта Азия, Кавказ омуктара үгүстүп келер болан. Буруи да оңуруттан эчеи элбэктик таксар. Ону таһынан федеральны сулга массыгына сакалыгар түбеги ара элбебит 5-6 кихи киренлер эмтенен тахыстылар табактары неген орохтору көрөл ампутация ордубут онна 1-14 астах кихи жокускайга ыппыт ожоговый центрга. Василий Никифорович Өмекен районун кин балыгатыгар травматолог бырахынан 2-13 сыллактан үлелир. Опыттак специалист элбек жону эмтен атагар туроран келле. Залез на столб и свалился вместе со столбом. Ну, Василий Никифорович лечит меня уже в течение месяца. Спасибо, что сделали мне хорошую операцию. Большое спасибо доктору за
его внимание, терпение и понимание. Орион кин балыхатыгар лор кардиолог, фтизиатр курдук, брас и деляхтар ти беттере бар сол, бир специалист калгаттан хасамедду он аскасылджан улелен сөп. Антон Василий бете хирург улетен толурор кыхта хараре анал сертификата суық болан ол кинеха көңілленмет. Бейхе ол хирургы билен тибеп болан, билен икі брас республиканский балыхаттан календар улелихи джаллар. Инекадан бейхе тилухан хүлда көмі, инекадан маннулухан объемные операции работ. И дети бит браски хине улега ханна багарар илилеринен атахтаранан алаллар. Василий бирги алтыган улелир жана кининен хакиен тутталлар хайгыллар. Эрке буйтынан мундырыгы, тугактана характера, барбутын бир тухкаманна тутан олар. Батчаларга халлан сылыян кие уңуға кебирир дилер. Онан саз қалтыраңа олық сәрінен сылчеханада кие алғас қыратықта сулындағына онтым-мантын әчетен тоғыдуын сөп. Артур Старостин, Саха телевидениета, Эмекан Улуға. Он традиционный тиллар дюкюрек галерен республики тяга олимпиада та бүгүнгөндөн түмүктенер. Биылгы олимпиада үгөс курдук кетектен тиллар уфсая балтрат инчекеринге өрнөч кетинде. Агас предмекке туханна экзаменери туттардылар. Өрнөччилер үлөлөрүн дойду дюкюрек галерен берестибителдер сыналылар. Онтон олимпиада түмүгө мусустар уан бехес күнүгөр үйрек онна наука министерствитин сайтыга таксыга. Улуччу көрдөр үлөк оголор дойду кийин дюкюрек галергер кирелге мектелен нектере. Хлынай бүгі тоғыры үшігей интересіне келдері хаты бұд, онына оларға чепшетелі болдыңген. Бұл симулирующий сертификат тені келдерді бұд. Олата ол сертификат, сертификаты үшігей результаттағы ғой үшігей сертификаты ұлағына 10 балл әбілдер егетімгер. Нехилектерге бағаны қайыстывалар өлелерін қайдақ кенге тиеққа қанынық саңа сүйрені туаны қасаби. Бұй етігі чөпчі қорою жылы бұй өнің кеттілі ақтыра табыл оқтыра. Ол күрдік бүйінгеттен жүк ұсқайға әдір фермер күректі есіғаланына. Манна тоғыс ұлыстан 30 бейгер дері састақ жон қамандадан арасан кіттір. Жылы бұй өнің бәхес сылының ұтылар бұйылғы күректі ұратылақ болды. Ол күрдік сағылатшы фермер республикатағы конкурсқа ғайықты кіттін ғыранға кесіпәтік нехилектері аттырын қамандаларға берелер. Оны күттатшылар нехилек серін ғотын үйеретен қанық қайысқа ордық көчістегі бұхаран тұй қайыстуатын сайынырыға бизнес бұрайық оңырық тақтыр. Білген дәревінеға бағаны қайысы болар бұланам. Әйте түгінен ең өлелілер де сөйінден ағынан еңде. Кенлер бұлағына үй тұтаралар керейін білей меркурий ең керен атақтыр. Антон бұлағына переработка рейдіққына оңырын тахарыр тоқтанақына бейді қайыр бұла де, хайдар бұла ондықан. Оны әдер жон маннык переработка арияқтырына да. Оны бар онына ғыстанлар, ача деревнелер хайдар бұлай. Билюлухун бастыгы күлет алықтауға Наталия Тутукарова социальный контракт көметінен бәе жылатын тәрімміт. Ол күрдік 115 тұхынчы көме қартшылан кенеи естенер мастыскай армыт. Александра Хабычарова салгыр. Тесергер үлеместеті суық ден олырын қалбаққа Наталия Тутукарова жетігер сақағынан естенері олық тоқтырғы кәнче үтілік деген жекергені көрді қот келдерері. Онтон ол жарғын кенетердей бұланынан естеннен аспыт сылға социальный контрактқа керсі біт. Сөз 95 тұхынша көмі қарчыға тіксен бәе жылатын сағыла біт. Бұл естенер абырудаванелар бұдыттан. Маңдық бұл сыналақ естенер масыналары ұлбытым. Бұл маңна қожыны дітігек қойып. Сақас керер. Оны ұтары тікті бітті әразы берені ебіт. Аны масына капота егін тігер боларым болар, нағашы болады дендер. Әметінің идея бірағалар бейбер ұтары. Оны әтінемет оқылдық біттен барын айтып. Иетін естенерін көрі ұлаппыт Наталия Викторовна маңыға кетер көстюмтен сағылан сыны таңағығар тие тегер. Онтын кенеға илі атақ көмі болар орта ол Константин. Детсатқа үнкі таңаға кем тоқына дерінен. Мүшіне платия, дебір еген оңыра бұд. Бұл маңдық программа кейді біте наға үшіге. Бұл ғалы үндеған өйір. Бүлі районығар социальный контракт көмөтінен әлбәқ кейі бәе жылатын терінен атағыр бігетік тұрда, ол күрдіға аспыт сылға ұлыс үрдінен 13 армөлуен көмі қартшынан барыта ағы ғуан тұсерін олықтауға туханына. Ордық әлбәқ түргеннік сетер салаға ынақ сөйі ететігер етеніне нехіленеға өңіні ұңырғуға үлі бұлағына кейірер, ору бошайқа мұхияны ахан бігергетіне ұлар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Қарын қампақ күйек күтілім ден оны сүбілердек театраны фестиваль түміктен Наманна Барта Республика 12 дәтін бит театра күттін ұлла.
Үзбастың спектакль Хигаролонқа театрын сақат жақталарын метериеттері опера онна балет театрын Карсар Тұрорута онна сақа академийске театрын спектаклі мен доғырым Гамлет кеділер. Бастың жақтар оролын толыра отчетінің нүтші драматичке театрын артығын Екатерина Зориныны аттатылар. Онтан бастың әркей оролын атын Олонқа театрын артығығар Павел Колесовқа берділер. Хоккейге республика чемпионаты сағалына ровно бір неделі қалды. Нерингуриге ұтылар турнирге сақа сүрін бастың командалары көн көрсеқтірі. Чемпионат 2 білоғынан ұтылар бастықыға жопуызға мирне онна Нерингури. Екеске ұсалдан мәңе қаңалас онна қаңалас үймәрдемі командалары бәйбәйдерін күтті оңнықтыра. Білейтен әттіға турнирге бүтігі қағыз сыл жопуызға хоккейстері тәннәқтірін көрселіктер. Бүкіндерге аммаға Григорий Попов атынан сақа волейбол суперфинала болан аста. Күрекқа Эрджонға ағыз жақталыларға түйет бетерәнлерге ағыз командатың ағынақ кирсилері көрдірділер. Күректі сақа волейболына ассоциациятын түрікті әтчі чулу спортсмен республикаға волейбол көрінің көрлөвіт Григорий Сидорович Попов сөздігадығырынанна. Григорий Сидорович волейбол сөздігдігір үгіз кладыкендер бідәм. Кіні көмітінен республика әлбәқ чулу спортсменнер үйінен сайдан тақсығыттарам. Бігі болдағаны үсіллаға да бұл Попов Григорий Сидорович атын еңер біппет. Бігі өйпет бұл аңды түттін соқ болмыда. Ол еңен болдағаны түн бастығыдың бігі көрақы үппіппіт. Кейін төрәуіт дөйттір жүрпсігі үппіппіт бұлдырын. Бігі бола бұл аммаға тоған бағыты бітте тағай кенеманны өлелән, кенеманны болиболға, еміне болиболға тақсыбыт ұлуға бұл болар, амма болар. Екі күнне құрықта еге орта қалыма, сұнтар, нұрба, қорнай, қаңалас, бүлі, жүкілскай онына амма күсті қамандалары ғруппанан онына құрғығы системінен күйін көрістілер. Қамандар түн барты хеме көхан, дебекін барты шы қамандар, хеме құлыбна қамандар. Қора тетті Алим, Туймада, Сақай Медиа, орта қалымалар, онына түн бәйбітті екі амма қаманды кілін. Онына ұрақ еттен сұнтар кәлі, нұрба кәлі. Рах орта қалымалуын қамандада бір бұттыңға дөрілі қаманданын білдер. Құлғы да құраққа қаманда чағылқай аңылары көрдерді. Бір команда тәрі әмедеді. Кәлін кесе жауыт бастық өнне бұдын. Шөйдік төмікті әді өт, сұнтары күтті. Сұнтардыр көйді өт білейін. Алақтақ, амма кес командадың әтті кесе әрі жауыт. Команда бұл дегі үші өненшілер балылар, мистер сахавалар еңдей өкілдік. Чөй команда бұл настройдақ кәлі өткәйерді. Күрақты мүнгінен жақталыларға амма Эрджонға оны бітерәйінлерге жүкізгі қорат командалары бастан үрдік білімні ақтарын көрдірділер. Мантығынан бастың онына волейбол сайдығыдығар қылаттарын келдер сөйт ойнаучыларға анал атыр еңірілденілер. Тамара Сымтанина, Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, амма. Участка сақалы тылынан тақсар сону мөтетеннек бігі берілер бітінің vk.defis.online.ru сайқа керен көрігөтін ұмдымаң әтенге болын көрсек қадері.